1 Samuel bab 4. Perkataan Samuel sampai kepada semua orang Israel. Maka majulah orang Israel untuk menghadapi orang Filistin dalam peperangan. Mereka berkemah dekat Eben Hazer, manakala orang Filistin berkemah di Afek. Orang Filistin mengatur barisan untuk berhadapan dengan orang Israel dan berjaya menewaskan kira-kira 4.000 orang Israel di medan perang itu. Ketika pertempuran begitu sengit lagi meluas. Ketika anggota pasukan yang selamat sampai di perkemahan, berkatalah para tua-tua Israel, "Mengapakah hari ini Tuhan membuat kita kalah di hadapan orang Filistin? Mari kita membawa tabut perjanjian Tuhan dari Silo ke sini, supaya Dia hadir antara kita dan menyelamatkan kita daripada tangan musuh-musuh kita ini." Mereka pun menyuruh beberapa orang ke Silo untuk membawa tabut perjanjian Tuhan alam semesta yang bersemayam di atas para kerubin. Kedua-dua orang anak Eli, yaitu Hofni dan Pinehas, mengiring tabut perjanjian Allah itu. Sebaik sahaja tibanya tabut perjanjian Tuhan di perkemahan, bersoraklah seluruh orang Israel dengan nyaring, sehingga bumi bergoncang, dan orang Filistin yang mendengar bunyi sorak itu berkata, "Apakah bunyi sorak yang nyaring di perkemahan orang Ibrani itu?" Lalu diketahuilah mereka bahwa tabut Tuhan telah sampai di perkemahan itu. Maka orang Filistin menjadi ketakutan. Kata mereka, "Allah mereka telah datang ke perkemahan itu." Kata mereka lagi, "Malangnya kita, hal semacam ini belum pernah terjadi dahulu. Malangnya kita, siapakah yang dapat melepaskan kita daripada Tuhan-Tuhan yang maha besar ini? Tuhan-Tuhan inilah yang telah memusnahkan orang Mesir dengan berbagai-bagai wabak di gurun. Kuatkanlah hatimu dan bertindaklah seperti lelaki, wahai orang Filistin, supaya jangan kamu menjadi hamba orang Ibrani, sebagaimana mereka menjadi hambamu. Berlakulah seperti lelaki dan berperanglah." Lalu berperanglah orang Filistin, dan orang Israel pun tewas. Lalu mereka melarikan diri ke kemah masing-masing. Terjadilah pembunuhan yang amat besar, dan daripada tentera orang Israel, gugur 30.000 orang pasukan berjalan kaki. Selain itu, tabut Allah pun dirampas, dan kedua-dua anak Eli, yaitu Hofni dan Pinehas, terbunuh. Pada hari itu juga, ada seorang Benyamin yang lari meninggalkan barisan perang menuju Silo. Pakaiannya koyak-koyak dan ada debu tanah di atas kepalanya. Ketika tibanya di Silo, Eli yang sedang menunggu-nunggu itu duduk di sebuah kursi di tepi jalan. Hatinya gemetar karena tabut Allah itu. Orang itu masuk ke dalam kota dan menyampaikan berita tentang apa yang terjadi. Maka berteriaklah seluruh penduduk kota. Apabila terdengar olehnya bunyi jeritan itu, Eli pun bertanya, "Kekecohan apakah itu?" Orang itu segera datang dan memberitahukan apa yang terjadi kepada Eli. Pada waktu itu, umur Eli 98 tahun dan matanya sudah kabur sehingga dia tidak dapat melihat lagi. Kata orang itu kepada Eli, "Aku baru sahaja datang dari medan perang. Hari ini aku lari meninggalkan barisan hadapan." Tanya Eli, "Bagaimanakah keadaan peperangan itu, wahai anakku?" Jawab pembawa kabar itu, "Orang Israel kalah teruk dan lari dari hadapan orang Filistin. Bahkan ramai warga kita yang terkorban. Kedua-dua orang anak tuan, Hofni dan Pinehas, mati juga, dan tabut Allah telah dirampas oleh musuh." Apabila dikabarkan pasal tabut perjanjian Allah itu, jatuhlah Eli telentang dari kursi di sebelah pintu gerbang. Batang lehernya patah, lalu matilah dia yang gemuk dan sudah begitu lanjut usia. Selama 40 tahun, dia memerintah sebagai hakim kepada orang Israel. Pada waktu itu, menantu perempuannya, yaitu istri Pinehas, sedang mengandung dan hampir bersalin. Apabila perempuan itu mendengar kabar tentang tabut Allah yang telah dirampas dan tentang mertuanya serta suaminya yang telah meninggal, dia pun berlutut lalu melahirkan anaknya, karena tiba-tiba dia dilanda rasa sakit bersalin. Pada waktu ajalnya mendekat,
berkatalah perempuan-perempuan yang berdiri di sisinya, "Jangan takut, karena engkau telah melahirkan seorang anak lelaki." Namun demikian, dia tidak menjawab ataupun memberi perhatian. Lalu anak itu dinamainya Ikabod. Katanya, "Kemuliaan sudah hilang dari Israel." Kerana tabut Allah telah dirampas, dan kerana mertua serta suaminya itu. Katanya, "Sudah hilang kemuliaan daripada Israel, kerana tabut Allah telah dirampas." 1 Samuel bab 5. Setelah merampas tabut Allah, orang Filistin pun membawanya dari Ebenhazer ke Asdod. Kemudian orang Filistin membawa tabut Allah itu masuk ke kuil Dagon dan meletakkannya di samping patung Dagon itu. Keesokan harinya, ketika orang Asdod bangun pagi-pagi, tampaklah Dagon terjatuh dengan mukanya menyembam ke tanah di hadapan tabut Tuhan. Lalu mereka mengambil Dagon dan mengembalikannya ke tempatnya. Tetapi keesokan harinya, ketika mereka bangun pagi-pagi, tampaklah Dagon terjatuh dengan mukanya tersembam ke tanah di hadapan tabut Tuhan, sementara kepala Dagon dan kedua-dua belah tangannya terpenggal dan terpelanting ke ambang pintu, yang tinggal hanya badan Dagon itu. Itulah sebabnya para imam Dagon dan semua orang yang masuk ke dalam kuil Dagon tidak memijak ambang pintu kuil Dagon di Asdod sampai hari ini. Begitu berat tekanan tangan Tuhan atas orang Asdod, bahkan dia membinasakan Asdod dan menimpa daerah-daerahnya dengan ketumbuhan. Setelah orang Asdod menyadari apa yang terjadi, berkatalah mereka, "Tabut Allah Israel ini tidak boleh tinggal bersama-sama kita, kerana tangannya menimpa kita, dan juga Dagon, Tuhan kita dengan berat." Oleh sebab itu, mereka meminta agar semua raja kota orang Filistin dikumpulkan, lalu bertanya, "Apakah yang harus kita lakukan dengan tabut Allah Israel ini?" Jawab mereka, "Pindahkan tabut Allah Israel itu ke Gad." Lalu mereka memindahkan tabut Allah Israel itu. Namun begitu, setelah mereka memindahkan tabut itu ke kota itu, tangan Tuhan juga mendatangkan kegemparan yang amat besar di sana. Dia mendatangkan seksa terhadap penduduk kota itu, daripada yang kecil kepada yang besar, sehingga muncul wabak ketumbuhan dalam kalangan mereka. Lalu mereka menghantar tabut Allah itu ke Ekron. Tetapi apabila tabut Allah tiba di Ekron, menjeritlah orang Ekron. Kata mereka, Mereka memindahkan tabut Allah Israel ini ke tempat kita untuk mematikan kita dan rakyat kita. oleh sebab itu, mereka meminta agar semua raja kota orang Filistin dikumpulkan, lalu berkata, Hantarlah tabut Allah Israel ini kembali ke tempatnya, supaya jangan kita dan rakyat kita terbunuh. Di seluruh kota itu memang ada kegemparan yang mematikan. Tangan Allah menekan mereka dengan sangat berat di sana. Orang yang tidak mati ditimpa dengan wabak ketumbuhan, sehingga teriakan kota itu naik menjulang ke langit. 1 Samuel bab 6. Selama 7 bulan tabut Tuhan berada di bumi orang Filistin. Maka orang Filistin memanggil para imam dan penenung serta berkata, Apakah yang harus kita lakukan dengan tabut Tuhan ini? Beritahulah kami, bagaimana kami harus menghantarnya kembali ke tempatnya. Lalu kata mereka, Apabila kamu menghantar tabut Allah Israel itu, janganlah kamu menghantarnya dengan tangan kosong. Sebaliknya, hendaklah kamu membayar dengan korban penebus kesalahan kepadanya. Maka kamu akan menjadi sembuh, dan kamu akan tahu mengapa tangannya tidak ditarik balik daripadamu. Sesudah itu, bertanyalah mereka, Apakah korban penebus kesalahan yang harus kami bayar kepadanya? Jawab mereka, Menurut jumlah para raja kota Filistin, 5 ketumbuhan emas dan 5 ekor tikus emas. Kerana wabak yang sama menimpa kamu semua dan raja-raja kotamu. Buatlah tiruan ketumbuhanmu dan tiruan tikus-tikus yang merosakkan negerimu, lalu muliakanlah Allah Israel. Mudah-mudahan Dia akan mengundurkan tangannya daripadamu
daripada Tuhan-Tuhanmu dan dari negerimu. Apakah untungnya kamu mengeraskan hati seperti halnya orang Mesir dan Firaun? Ketika dia mempermainkan mereka, bukankah mereka melepaskan umat itu pergi? Oleh itu, ambillah dan siapkanlah sebuah pedati baru dengan 2 ekor lembu yang masih menyusui, yang belum pernah dikenakan kuk. Pasanglah kedua-dua lembu itu pada pedati, tetapi bawalah anak-anak lembu itu balik ke kandang induknya, supaya tidak mengikutinya lagi. Kemudian ambillah tabut Tuhan itu dan letakkan di dalam pedati. Taruhlah barang-barang emas yang akan kamu persembahkan kepadanya sebagai korban penebus kesalahan di dalam sebuah peti di sisi tabut itu, lalu hantarlah tabut itu pergi. Perhatikanlah, jika tabut itu menempuh jalan menuju daerahnya sendiri, yaitu ke Bet-Semes, maka dialah yang telah mendatangkan malapetaka besar ini terhadap kita. Tetapi jika tidak, maka kita akan tahu bahwa bukan tangannya yang menyerang kita. Kebetulan sahaja hal itu terjadi kepada kita. Demikianlah dilakukan oleh para warga Filistin itu. Mereka mengambil 2 ekor lembu yang menyusui, dipasangnya pada pedati, tetapi anak-anaknya ditahan di kandang induknya. Tabut perjanjian Tuhan diletakkan mereka di dalam pedati, bersama-sama peti berisi tikus-tikus emas dan ketumbuhan tiruan itu. Lalu lembu-lembu itu terus berjalan menuju ke Bet-Semes. Sambil terus menempuh jalan raya itu, kedua-duanya melenguh-lenguh dan tidak menyimpang ke kanan ataupun ke kiri. Raja-raja kota orang Filistin itu pun mengikuti mereka sampai perbatasan Bet-Semes. Pada waktu itu, warga Bet-Semes sedang menuai gandum mereka di lembah. Ketika mereka melayangkan pandangan, tampaklah tabut itu. Mereka pun bersukacita melihatnya. Pedati itu sampai di ladang Yosua, orang Bet-Semes itu, dan berhenti di sana. Di situ ada sebuah batu besar. Maka umat itu pun membelah kayu pedati itu dan mempersembahkan lembu-lembu sebagai korban bakaran kepada Tuhan. Sementara itu, Bani Lewi menurunkan tabut Tuhan beserta peti berisi barang-barang emas itu, lalu meletakkan kesemuanya di atas batu besar itu. Pada hari itu juga, umat Bet-Semes mempersembahkan korban bakaran dan korban-korban sembelihan kepada Tuhan. Setelah kelima-lima orang raja kota orang Filistin menyaksikan hal itu, pulanglah mereka ke Ekron pada hari itu juga. Inilah kesemua ketumbuhan emas yang dipersembahkan orang Filistin kepada Tuhan sebagai korban penebus kesalahan. 1 bagi Asdod, 1 bagi Gaza, 1 bagi Askelon, 1 bagi Gad, dan 1 bagi Ekron. Tikus-tikus emas itu pun selaras dengan jumlah semua kota orang Filistin milik kelima-lima orang raja kota itu. Dari kota yang berkubu sampai ke daerah pedesaan serta ke batu besar di Abel, tempat orang meletakkan tabut Tuhan itu. Batu itu berada di ladang Yosua orang Bet-Semes sampai hari ini. Akan tetapi, Allah memusnahkan umat Bet-Semes karena mereka telah melihat ke dalam tabut Tuhan itu. Daripada kalangan umat itu, Dia memusnahkan 70 orang. Lalu berkabunglah umat itu, karena Tuhan telah memusnahkan sebilangan besar orang daripada kalangan mereka. Kata orang Bet-Semes, Siapakah dapat bertahan di hadapan Tuhan, Allah yang kudus ini? Kepada siapakah Dia akan berangkat meninggalkan kita ini? Kemudian mereka mengirimkan beberapa orang utusan kepada penduduk Kiryat Yearim dengan pesan, Orang Filistin telah memulangkan semula tabut Tuhan. Datanglah dan angkutlah tabut itu ke tempatmu. 1 Samuel bab 7. Maka kaum lelaki Kiryat Yearim datang mengangkut tabut Tuhan, lalu membawanya ke rumah Abinadab di bukit dan mentahbiskan Eleazar, anaknya, untuk menjaga tabut Tuhan itu. Maka lamalah tabut itu berada di Kiryat Yearim, yaitu selama 20 tahun. Lalu dalam tempo itu, seluruh keturunan kaum Israel meratap dan rindu akan Tuhan.
Maka berkatalah Samuel kepada seluruh keturunan kaum Israel demikian, Jika kamu berpaling kepada Tuhan dengan segenap hati, jauhkanlah Tuhan asing dan segala patung berhala Asitoret dari tengah-tengahmu, serta tujukanlah hatimu kepada Tuhan, dan beribadatlah hanya kepadanya, maka Dia akan melepaskan kamu daripada tangan orang Filistin. Lalu orang Israel menyingkirkan para Baal dan Asitoret, dan mereka beribadat kepada Tuhan sahaja. Kata Samuel, Kumpulkanlah semua orang Israel di Mizpah. Aku hendak berdoa kepada Tuhan untuk kamu. Maka berkumpullah mereka di Mizpah. Mereka menimba air dan mencurahkannya di hadapan Tuhan. Pada hari itu mereka berpuasa di sana dan berkata, Kami telah berdosa terhadap Tuhan. Samuel pun menjadi hakim kepada orang Israel di Mizpah. Ketika orang Filistin mendengar bahwa orang Israel berkumpul di Mizpah, majulah raja-raja kota orang Filistin mendatangi umat Israel. Hal itu didengar oleh orang Israel dan mereka ketakutan menghadapi orang Filistin. Kata orang Israel kepada Samuel, Janganlah berhenti berseru bagi kami kepada Tuhan Allah kita, supaya diselamatkannya kami daripada tangan orang Filistin. Lalu Samuel mengambil seekor anak domba yang masih menyusu dan mempersembahkannya bulat-bulat sebagai korban bakaran kepada Tuhan. Samuel berseru kepada Tuhan bagi orang Israel dan Tuhan menjawabnya. Sementara Samuel mempersembahkan korban bakaran itu, orang Filistin maju mendekat untuk berperang melawan orang Israel. Akan tetapi, pada hari itu, kepada orang Filistin, Tuhan memperdengarkan bunyi guru yang teramat kuat terhadap orang Filistin dan mengharu-birukan mereka sehingga pasukan mereka tumpas di hadapan orang Israel. Lalu keluarlah orang Israel dari Mizpah untuk mengejar orang Filistin dan menyerang mereka sehingga hilir Bet-kar. Kemudian Samuel mengambil sebuah batu dan mendirikannya di antara Mizpah dengan Yesana. Dia menamainya Eben-Hazer. Katanya, Sampai di sini Tuhan telah menolong kita. Demikianlah orang Filistin itu ditundukkan dan tidak lagi memasuki daerah Israel. Tangan Tuhan melawan orang Filistin seumur hidup Samuel. Dan kota-kota yang diambil orang Filistin daripada Israel, mulai Ekron sampai Gad, berbalik semula ke tangan Israel. Dan orang Israel merebut daerah sekitarnya daripada tangan orang Filistin. Pada waktu itu, orang Israel hidup berdamai dengan orang Amori. Samuel menjadi hakim kepada orang Israel seumur hidupnya. Setiap tahun, dia berjalan mengelilingi Betel, Gilgal, dan Mizpah. Di semua tempat itu, dia menjadi hakim kepada orang Israel. Namun demikian, dia selalu kembali ke Rama, karena di sanalah rumahnya, dan di sanalah dia menjadi hakim kepada orang Israel. Dia mendirikan sebuah mazbah bagi Tuhan di sana. 1 Samuel bab 8. Apabila Samuel sudah tua, dia melantik anak-anaknya untuk menjadi hakim kepada orang Israel. Anaknya yang sulung bernama Yoel, dan yang kedua Abia. Mereka menjadi hakim di Beersheba. Namun begitu, pekerti mereka bukan saja tidak seperti bapa mereka, malahan mereka tidak hidup mengikuti jejaknya. Mereka menyimpang demi mengejar laba, dan mereka menerima rasuah, serta memutarbalikkan keadilan. Kemudian, semua tua-tua Israel berkumpul, lalu datang menghadap Samuel di Rama. Kata mereka kepadanya, Sesungguhnya, Tuan sudah tua dan anak-anak Tuan tidak hidup mengikuti jejak Tuan. Sekarang, lantiklah bagi kami seorang raja untuk memerintahkan kami seperti semua bangsa lain. Tetapi Samuel amat tidak senang apabila mereka berkata, Berikanlah kepada kami seorang raja untuk memerintah kami. Lalu berdoalah dia kepada Tuhan. Kemudian Tuhan berfirman kepada Samuel, Tunaikanlah segala permintaan umat itu kepadamu. Mereka bukannya menolak engkau, tetapi mereka menolak aku, kerana tidak mahu aku bertakhta atas mereka. Sebagaimana mereka memperlakukan aku, sejak aku memimpin mereka keluar dari Mesir, bahkan sampai hari ini, yaitu meninggalkan aku dan beribadat kepada pelbagai tuhan lain.
demikian jugalah mereka memperlakukan kamu. Oleh itu, tunaikanlah permintaan mereka. Hanya peringatkanlah mereka dengan sungguh-sungguh dan beritahu mereka apa yang menjadi hak raja yang kelak memerintah mereka. Maka Samuel menyampaikan seluruh firman Tuhan kepada halayak orang yang meminta kepadanya seorang raja. Katanya, "Inilah hak raja yang akan bertakhta atas kamu. Dia akan mengambil anak-anak kamu untuk ditugaskan kepada ratanya dan sebagai pasukan berkudanya. Lalu mereka harus berlari di depan ratanya. Akan diangkatnya sesetengah mereka untuk menjadi pemimpin pasukan 1,000 dan pemimpin pasukan 50. Sesetengah mereka terpaksa membajak tanahnya, menuai tuaiannya, dan membuat senjata-senjata serta peralatan segala ratanya. Akan diambilnya anak-anak perempuanmu untuk menjadi pembuat rempah, tukang masak, dan pembuat roti. Dia pun akan mengambil hasil yang terbaik dari ladang-ladangmu, kebun-kebun anggurmu, dan kebun-kebun zaitunmu, lalu memberikannya kepada para pegawainya. Selain itu, dia akan mengambil 1/10 daripada hasil benihmu dan kebun anggurmu, lalu memberikannya kepada para pegawai istana dan pembantunya. Akan diambilnya para hambamu, baik yang lelaki maupun yang perempuan, para pemudamu yang terbaik, dan keldaimu, lalu menggunakan semua itu untuk urusannya sendiri. Akan diambilnya juga 1/10 daripada kawanan dombamu, dan kamu akan menjadi hamba-hambanya. Pada waktu itu, kamu akan berteriak mengadu pasal rajamu yang telah kamu pilih itu. Tetapi Tuhan tidak akan menjawab kamu pada waktu itu." Namun umat itu tidak mahu mendengar kata-kata Samuel. Kata mereka, "Tidak, kami tetap mahukan raja yang memerintah kami, supaya kami juga menjadi seperti semua bangsa lain. Raja kami itu akan memerintah atas kami, maju memimpin kami, dan berperang dalam peperangan kami." Samuel mendengar segala yang dikatakan bangsa itu, lalu menyampaikannya kepada Tuhan. Firman Tuhan kepada Samuel, "Dengarlah kata-kata mereka, dan lantiklah seorang raja bagi mereka." Kemudian Samuel berkata kepada orang Israel, "Pulanglah masing-masing ke kotanya."